Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Napayagan na jak na usar da ito yung paborito apaltog. Mausar mo itan, Tiago? Amangan mat numaamuan naman da ito yung plano takan ko na. Saan itan? Ipasigurado. Asaan na mas strict ti system ti computer ka? Di na kun maabak day jay at tao. Ano yung number mo? Dito mawang. Hello? Hello, ni Michael dito eh. Oh, si kamat ka yung Michael. Sa bali man nga may nantoy number mo. Anya ngay, sumrag ka? Sumunod ako man. Yung adalaan na dalaw ko, Jarwar. Lakay lumabas-labas dito yung apartment ko. O sige, saan ka nga rod arong rumor dita? Among mutin. Mabuti nga nagawin di balto. Amang nga may suday ito ibagbagayo ang tao ananay at pumatay. O sige, umayak dita, itamat lang. Mabalin ka din, ay tulog na kayo probinsya, mi. Apay, naumakan itidan na? Nagsaritaan tanda ito, di ba? Nga itulog na kayo probinsya, mi. Tanya ko mati aramida medya probinsyayo. Kaya't ka makita na gitidadakal ko. Sige, angam lipasak pa iti trabaho, ha? Awan pagpatinggaan day ta ang trabaho. Kasta manintin ka rin di kanyak. Di mo ka di kayat amakita ti panagbaligi ni Tiago? Iti inted ko amisyon na? Di mo nagnakamatan tinagan day ta ang tao. Amo makagurgurat day ta ang tao. Si Kamat. Natulnog ni Tiago. Iti amin nga ibilin ko kenkwana. Anya tir aramidan nyo dito'y amalakay? Sakti para kolektar iti basura dito yung banda. Kasta ka di. Apay ka di, ma'am. Kwa, balay ti kayom ko dito ay tata. Kasta ka di. Awan ti makita apag duwadoan iti lang dito. Talaga siguro nga kolekta iti basura. Ay, talaga ang nagbut-butan ni Michael. Saan ani Tiago daytoy? Ay na Michael, managbut-butan ka launay. Naibagam namin idi nga isut estilo ni Tiago. Manglimlimong agpalpalama, wendo basurero. Ay, dakla ko man imbagbaga kan kay di. Amumeten, nervyoso akka na kita abambanan. Ay, sige, tado magasta pa iti apartment ni Darius. Kumusta ang tano anyan ti kasasad? Naimbagan ako. Sumro ka kung iti trabaho. Sigurado ka? Oh. Concern ka matlagayam kanya. Ita ka din ang nga mo. Diyan kaming narikrik na dayta iti kalabas. Saan mo amarik na? Gaputan nila ang Emily ti amom amang ipatpatagkan ka. Kaya't mo asawan. Iparparik nam ti concern mo. Gaputa ipatpatag nakmet kasta. Ha? Amumat ka diti agayat, Agent Alexandra. Di na pa'y unay am mo, Darius. Dandani. Mangrabrabak ka na sa. Saan? Kat panag ko na. Iti mabiit. Mamamukan ton. Agent Alexandra. Anya ti kayat asawan ni Darius iti imbagana. Analami isakkan ko na. Dakkel aburbur tiya kanyak day tiya kinunana. Hey, Darius kumawang. Tumanga na tirapi. Hello? Hello, Alexandra.
Nakarin ka pa'y magayam. Oray matsika. Pasensya kan, na nakaawag ang uray nga trapi. Adalang damagagkan ka. Anya dayta. Dagiti files mo. Mabaling ka di ano kata. Adalang aming kahit ko ang makita. O sige. Itad ko kan ka ti password. Thank you. Dita lang ka diti kaya't mo adamagan kanya. Wen, agyaman na ha? O sige. Awan ang yaman na. Agpartner ta. Isama sapon lang ang agtinulong ta. Hello, Michael? Hello, Alexandra. Madandanagan ako manan. Tanga pa eh. Kas lang amin ada nakita alim mabas iti tawa ti apartment ko. Anya nga oras? Itay lang. Imo na, nakita kiti kusina. Itay, dito'y silid ko. Amangan mat no agar arapang ap ka lang. Saan na ka nagkamali? Tao da jay. At dalaan dito'y aglawlaw ko. At dan sa titalagang agpangpanggap amang patay kanyak dito'y. Asan ko maamaibagam nga dagpangpang tayo tibiyag mo? Kat awan mo't kitugot di tiruan. Ngam, nalawag adito'y ko anak kita ti aniniwan na. Nervyos mo lang dayta. Ngam, kasano na po no? O sige. Ikang ka itipaltog mo, no dayta ti masapon. Ha? Ko, da phobia kiti paltog. Self-defense mo lang. Napaay da papatayan da ka kan oray ni Alexandra. Iso adap ka ti posibilidad as syakmet isaruno da ita. Anyan di mapaspasamak kan ka, Michael. Ultimo pandangan mo di tarwar, kabutang mo pa yan. Ni, saan nakakatawahan? Amumot ni Jay lang unag ti opisina ti ayan ko. Ay na, Michael. Kasano nga agbalin anormal ti taray ti biyag mo? No amin kat kabutang mo matnan. Ay, sana ka mangrabrabak. Pudno dagiti ibagbagak. At dagpangpanggap amang patay kanyak. Kayat mo, taisuro da ka nga aganamat iti paltog. Makakita ak lang iti paltog. Ag nervyos ako. Daytan tulakit din mangitugot iti dayta. Nasken ang mapukaw day kabutang mo. Ruamam tibagim alumaban. Tapno maisalakan mo tibagim. No kasta nga dagpang panggap ka amang patay. Makita? Adumanan a website tinahak ko. Kasta ka diya talaga, ti kayat mo iti biyag. Agin enjoy ak iti kastoy a trabaho. Ita, maipakat kun ti kinalain ko. Noy di estudyante ak, kat sanda kapagan ano? Ita, maklaat dalaan yan. Ati computer no usarinda. Kat pinirdi lang ti may isang ordinaryo a tao. Awan ti nagdumaan nyo, iti kapsap mo. Saan na nga ikumpara kini Manong? Mabalin siguro nga ibagam, alalalaingak ng isa. Nalaklakak abumaknang ng iso. Kwarta lagayan, tinapatag ka na kayong agkapsat. Di ka man nagbalin na kontrabida, Joyce. Nalipatan ka din. Asak tinang ilibas kan ka iti safe house nga ayan mo. Dakkel ti utang mo ano yung bag-anakam kanya. Saan tayo kung mga agbayag dito'y alugar? Si Kamat Michael. Katugtugaw tayo pa ilahing. Pag nervyos ka man yan. Kita mo, nakataltal na day ti arason. Awan mati makita ka arason, tapno agda nagkakasta. Agkabagaba ti parukong ko. Relax. Apay nga ninan ako na mga dapang tayo tibiyag mo. Gapo ka di, tadandani kami natay ka ni Alexandra. Michael, sana mapasamak kan ka tinapasaran mo. Iso nga ikatam, ti panagdandanan mo. Sabagay. Pudno timbagayo, sir. Saan ka kumanga agapura? Tay ti mabiit. Malpas konti pat patrabahong kanya. Sana ba't kiti nga apura, Tiago? Ngam tikabsat ko, ti magagaran unay. At adalag pa lang no sa dino. Ken no kasano apapatayag day kaya Michael. Ngam kayat ko,
Tayo nalinis at trabaho, ha, Tiago? Matungpal day ta, boss. Ket nagbaligi ka. At danto pa'y nadagdag sen nga itpatrabaho kan ka. Saan kayo ang mapay kanyak nagkapsat, boss? Ininutan na masimpa iti system ti computer iti opisina. Kabalak nga isubli ti sigod, sir. Iso na lang ta. Ado ti trabaho na. Amo ka ba alam? Dispensaran, ta nagdua-duakan kay di. Gapo iti pan nakahak ti system tayo. Naduma-duma dagiti banag nga aramida kita, sir. May sa ti panang tulong ko iti investigasyon dagiti dua nga special agent tayo. Ituloy mo lang, Michael. Dakkel ti may tulong mo kadakwada. Dahil ti aramidag, sir. Kaya't agyaman ak iti panagtalakyo kanya. Angem, aguray ka man, Michael. Anya di mangmangit ko. Nga dapang tayo ti biyag mo. Nalabit. Dito yung panunot ko lang dito, sir. No pa'y kasta, aganat ka. Napagkat ti trabaho. Nalabit nga isiksikat dakan, dagiti hacker. Awan ti humbang apagdanagam dito apartment mo. Makaturog ka na imban. Sa bagay. Kapulang siguro iti nakaro pa nagdandanag ko. Iso akas to iti nervyos ko. Ket no bilang taada problema, awagan na kami kini Darius. Agyaman akmanan kada kayo, ha? Awan anyaman na. Ay nasaan ka kating agdandanag? Kita mo, dakkel ang tikim mo tungam. Relax ka na Michael. Las ka na malpas ko dahil yung karamidag. Tapno may nayon dagito ka dagiti ebidensya kontra iti dayjay Raul. Ipoy ata kun may suti masapon. Anya dayjay? Madana ka nakmanan. Sige, ituloy ko tararamidag. Balay ko dahito katawan rumbang nga pagbutungak. Nakalakmat dagiti amin na tawa kan ruangan ko. Damanan. Kasi tayo likod tayan na. Makapanervyos tayo sa tayo. Nakababay mo't mo umawag at manan ka na sa Rotarios kan Alexandra. Pasigurado, agin inanada mo tan. Ngam, talaga makapadami. Jeremy! Apay na gito ang gamit mo? Ano di kayat mo sa uwan? Insagan akong dagita gamit ko. Agbiyahe ka? Sa dino? Agsublitan ni Pilipinas. Anya? Nagbit ka matan anaw ma? Kaya kaya't ko di Pilipinas. Mapinpintas ijay. Sana kas dito eh. Lalipatan ka din ti mabalin ang mapasamak? No agsublita ijay? Mabaybay ang tinegosyo. No awan ta ijay. At dati kabsat mo? Kan may sa? Agapay mo ti kwartam? Nakapagpanunot akon. Kaya't kung ti agsubli ijay. Jeremy, agpanunot ka kumana imbag. Mabalin ang maibalod ka. Iti ka nito nga agsublita ni Jay Pilipinas. Saan ba't ang mabalin nga agtalin na talatan dito eh? O sige. No kasta ti kayat mo, umunakan. Agbati akpay la ditoy. Aramidam no anya ti kayat mo nga aramidam. I-blow out ka iti da iti inted mo kanyak a file, Michael. Pasat lang dahil tati trabaho. Amok amarigatan ka iti kasto nga aramidam. Tapno na ang adda maisabit mo kada kami kini Darius. Tapno na parpartak amatiliw ti rumbang amatiliw. Kan may sardengan ti kalukwan nga aramidan da. Matulungan tayo pa'y dagiti nagbalin a biktima. Ken, dagiti mabiktimada manen. Pudno day ta, Alexandra. Kalat ka nga itreat. Iso di ka kumanagkad-kad. Kadwata ka din ni Sir Darius? Damalakan ko hanaan no adawayana. Rumwar tayo atalo. Sandang mo anabayag kun asisi iman ti kada karawda.
Itata nakita ida iti sikot a restaurant apang pangananda. Kung daway konda ito nga ipatungpal ti plano. Kat no mairaman pa iti kadwa ni Michael ani Alexandra. Patya, ad dangag talik kanyak ni Raul kan oray pay ni Jeremy. At ako makayat kung maibagakan ka, Alexandra. Mainaip ka di iti files nga inted mo kanya kitay. Idi rabi, adaman ang nadlaw ko, akarasakas. Ay na Michael, but-but ngum laang tibagbagin. Gagangay laang dagiti kakasta. Nakaro nga min tibutan mo, iso akong formula ditan ti mapampanunot mo. Anya na ka no, umakaraplangan iti apartment ko. Sigaman, no kayat mo. No saan ka na komportable iti ayan mo, o di umakar ka. Siguro, no umakarak. Nataltalgat ti kasasaad ko. Maadaan na iti peace of mind. Sa bagay, dahil ti kapatgan, di makon ko na a peace of mind. Umayan dagiti in order tama ka. Kulang ka! Apay! Siya kumot! Asuro ito pagpaltugan. Dito ka lang, Michael. Surutak na dyan tao. Twitter, nairaman na napaltugan. Naskin lawanat na Sir Darius. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di ako nakita tinagturungan niya. Ano nga min titao dito ano ka? Ilay day jay. Ngapapay anag daras anag pukaw. Talaga na banlog ako niya. Tinasayat. Subliak laangan ni Michael. Dead on arrival ti waiter. Kaputa na iraman iti shootout. Datatimbaga ti doktor. Naira na ngamin nga umay na kumaiserve di in order ni. Nakita ka sumungat tila kay anak katutok ti paltog na. Kailangan ti pasamag. Kat na Jack imbaga kin ni Michael ako nalapit. Iso tinatamaan. Talaga asaan da ngagsarde. Aging gangaawan ti mapatay da kadata. Wan gayam. Sa dino ti ayan ni Michael. Adda ni di ospital. Naka-confine. Kasaunay ti nervyos na. Pudnon sakit di ti bagbagana. Nga damang sisiimkan kwa na ija apartment na. Alexandra. Sino nga taday di alakay? Patyak ani Tiago da jay. Adda nga min kalugong na. Sakit pilay. Kinamat ko. Ngam nagdaras ti panagpukaw na. Bili bakit ikinaturod mo? Ngam, napagkaday ti atrabaho para kan ka. Anya ti kayat masawan. Agresign akon iti dahi ti atrabaho. Kwa, Narugya akon Darius. Iso ang masampol alapasan. Sa akon to panunutan ti panagresign ko. Apa man ang maipatungpal ta ti misyon. Umay ka, Tiago. Agtugaw ka. Tadanggayan na nga agsilibrar. Anya ti selebraran ta, boss. Saan mo ka diya may bilang nga baligi ta? Tanabut-butang mo dagiti maag nga agent, ha? Hey, saan ko natamaan di talaga akong tirya kapatayin, boss. At tupay sa balyagon daway, Tiago. Naimbaglakit din. Tanapanunot kong aglambag. Saan akong anakamatan pa iti agent amang kamkamat kanyak. Agsagana dagita nga agent. Karkaritan dak, ha? Adupay asakit ti computer. Ti iwaras ko.
Adadan nga agpagkat kayo iti misyon nyo adwa. Iti na ito akong daway. Ni Michael, ti kayat dapat tayan. Way nga rod, Chief. Kaya't adun ti inosente ang mairamraman. Ngam ituloy milata ti laban, sir. Iti mabit, may baban, ti arrest warrant, dahil jay a hacker. Saan pa'y anaan anay alintag ti Cybercrime Act? Kaya't amangan numayaling-aling lang dito yung kaso. Dayta ti pagbutbut nga mi, sir. Sigurado, katawaan da tayon ton dagiti kriminal. Tinapatag kat maaristar tayo ida. Tapno batan da dagiti kaso, ang nagbasulan da. Awan gayam, kumusta ni Michael? Naka-confine, sir. Kat apaman amalpas ti meeting tayo, enak to bisita. Sige, sumarunuak tumat amang bisita kan kuana. Sir. Mabalin ka diya kasarita ka. Ada na patig unay akayat kong ipagahan ka. Sure. Marik na tinakaro aban ko. Kaya't ko ti maturog. Nga masapul a bisita ak ni Michael iji ospital. Agrupo at akong tanalawag pa'y. Diyak kaya't ti marapian. Kung gaya. Anya nga ta tinagsalita ang Darius kanebe. Maburbur siya anak. Ni, adda umuawag. Ha? Akin na. Anong number? Ang mga no private number dito. Hello? Naimbakal daw mo, Agent Alexandra Meneses. Sino ka? Sana naman sa ito lamang mo na sino ha? Kaya't kulaang nga ibagakan ka. Nga amin agaraw mo, ket mabambantayan. Anya? Mas daw ka? Iti na iti akong daway at da ka iti uneg ti apartment mo. Saan ka di? Agrububuat ka. Tanalabit. At tatapanan. No talaga ang naturod ka. Agpakita ka kanyak. Saan ka aglamag? Aganat ka, Agent Alexandra Meneses. Tama nga no may salaang ngadang mo. Arumwar dita apartment mo. Ket kanibusa naman. Di nakbut-but ngan. Sa anak amabutan kan ka. Kaasimat, dagiti may raman nga inosente at tao. Anya ti kayat mo asawan? Buybuyaan da ka. Ket umadanin, di patay mo. Hello? Hello? Oh, inadap ng ti cellphone. Kasanong amo na ti aramidak? Ti ka di cellphone ko, ti agserserbi ang monitor da. Awan serserbi da ita cellphone. Iso na sa isaya at langan ang madadaan. Aginom ta, Agent Darius. Bareng. Mapreskuan dahi ta panunot mo. Chief. Nabayag ko na pampanunutan dito abanag. Kaya't italayang amayabkas ko kan ka. Ita ka agbalbalinan a delikado kan komplikado ti sitwasyon. Buteng mo lang dahi ta, Darius. Kaya't na ito'y ti may bagakan ka. Diyak mabali na diktaran ti kapanunutan ni Alexandra. Ngay patan na ti kaso ngay kamyo. May salang tikit kidawakin ka, Chief. Numabalin. Sukatan ko man ni Agent Alexandra, kas partner ko. Diyak mabali nga ramitan dahi ta. Nang runa, kat makikita ka na pintas ti timpuyog yu atwa. Sir, mabalin yung siguro nga i-assign ni Alexandra iti office works. Asikaso na lang yung dagiti reklamo. As kada kaso dagiti ubing kan babae.
Agent Darius. Apay kadya kaya't masukatan ni Agent Alexandra kas partner mo. Awan mo tireklamom anang ko kadagiti kalabas. Chief, hindi mo ngamin maawatan ka. Anya tijak maawatan? Napagkad na ito ang mission para ken Connor. Napimpinta siguro no lalaki lang nga agent. When no, uray siya klangan. Yagigam iti dito ang mission. Agent Darius. At data dito'y bar. Ragragsakan tati pagpagita. Sana rin tati pagsaritaan ta. Apay kastoy dirigna. Apektado ak kadi itimbaga di kolar itay. Agsipot ak animbaga. Adda dagiti aglapas-lapas di tiruar. Dagiti ubing nga agkaayam. Anya ti kayat asawan jay kolar. Nga adda dagiti mairaman. Magnaak. Mangparaak iti taksi. Yak ipadlaw ang madandanakan. Kas lamang mga kupay laang tiimbaga jay kola. Agan nanak ka na. Tamay salaang nga addam ko. Pagkamatay ka! Saan ka mo niya naman? Diyak pa yan nadlaw di si mungad alugan. Ada sumungad at taksi. Para! Papanan tayo. Ija ospital. Chief, kasla jakon kabaylan pa iti uminom. Uy, sakab. Napartagak magten. Kasla agpusipusan ti panagkitak. Nasaysayat siguro sir no sa akong timbang itulod kan kay Jibalay. Ang mga no agungat ni Commander yun. Awan nga rata. Sapay, nauyong ni commander ko. Delikado kayo nga sir. Ngayon kayo sir, ang mga no nalipatan yung matan yung nagsaritaan tayo. Anya itayin tayo, Joy? May papan kung Agent Alexandra. Owen. Hindi ka madalaga. Ikonsidera ti rason mo. Apay akas tati panagkit-kita kanyak ti taxi driver. Pangatuan kan pababaan nakmatan. Naskan nga agsiputak animbag. Siputak amin ang garona. Nimbag lakitin. Tadi to'y baksik tinagtugawak. Hello? Inayad nan ti panagpataray na iti taksi na. One boss. Amok tararan natin. Ha? Kapit lang, ma'am. Palto ko. I-park ko lang dito ito yung taxi. Kasalitag natin, boss ko. Yan. Dito'y kaatuan ti tao tinang iparkingan na iti taksi na. One boss. One boss. Apay akas taon iti dalag ko. One boss. No problem. Malagi ko man ang timbaga di kolar kanyak ito. Tao. Sir. Kaasi ka no dagiti mairaman nga inosente at tao. Dak kaya't nga da mairaman dito. Manong driver, at itibayad ko. Bumaba ako dito. Apa nga, ma'am? Ito yung barya, ma'am. Napanay. Nagkapapura. Ang kasalamatan tanagan, ma'am. Ay, dahito'y tumot nga min misis ko. Wrong timing, naumawa.
Napalan nga ni Chief ti Karina kanya. Asin ti isukat na kini Agent Alexandra, kas partner ko. Sa bagay, adumat kit di dagiti mabalin ang lalaki nga agent. Amok. Masakitan ka iti daytoy ang mapasamak, Alexandra. Ngam, para matlaang daytoy iti pagimbagam. Amok. Maawatan tumatlaang ti mapasamak. Adalam gaya man tirabi. Natuloy nga ta ni Alexandra na panidyo ospital. Tinasayaan. Awagak. Nakasangpwet ak matlawangan dito apartment ko. Agyaman ak iti Diyos. Mawanda kas anapasama kanyak. Napanak na kimisa. Kan na grocery. Ngam, si bibiyagak anak awin. Amok abot-bot nga naklaang tikole. Kita ti kabarbaro a cellphone ang inatang ko. Kasapulak dahito iti trabaho. Asino nga taday chay ako na? Kasanong anaamuan na tinumber ko? Aday, mabalin ko nga usaran dahito baro a cellphone ko. I-store ko pa iti phone book dagiti importante a numbers. Adat ako sumawang. No number man. Anya ti kayat asawan da ito eh. Isuka di manan da ito eh, ti caller. Alexandra, dinaktal likodan. Sumaang ka ko makanya. Dakon ka ba ilang ti trabaho ta, Darius? Isong apakadakon. Saan, Alexandra? Di na panawan. Kasapulan ka. Alexandra! Di na ko mapanawan. Sumango ka, tagsarita ta. Darius? Emily? Darius, honey. Oh my God. Oh my God, ko na. Saan? Oh my God. Rumba, nagkalay sa atan. Saan? Oh my God. Adaywan na, Emily. Umadayo ka kanyak! Saan? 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 Tagtagahin na plagayan. Kasla pud na. Anya ti kahit pa sa uwan da di tagtagahin ko. Timardang matlaangan nga umawag ti Kola. Nasaysaya at nujak sumbatan dagiti awag na. Kita akman kiti dagiti files ko iti computer. Nalipatak pa'y gaya man yung shutdown. Sagay saag nga i-open dagiti files ko. Ikola, umaw-awag man. Talaga di napagtalnaw iti salapin ko. Anya ti masapol mo? Asino ka? Apay adi kang pakita. Relax, Agent Alexandra. Nervyos mo ka dinaitan? Kunak man nun naturad ka, akas special agent? Awan kabutan ko. Uray sika. Isong magpakita ka. Amok tinaramid mo. Idi simbangtot kay ti apartment mo. Apay adinak sangwan. Lumaban ka iti patas. Takrot ka. Sana ka takrot? Kat balbalagan ka. Rumbang agyaman ka. Tawar-warningan ka ba'y? Sayang ti kinalibnos mo. Ngam ka puta kontrabida ka. Nasken amatay ka. Anya?
Good morning, Agent Alexandra. Oh, Darius. Good morning. Kasangsangpat ko lang. Medyo naladawak tanahang overak. Kasta ka di? Kapi, Agent Alexandra. Saan? Agyaman na klaro. Nasakiti ulo kami. Jack na ruwam nga ginamitiado. Hindi nga min hepe, inawis na. Isumit lagayam asaan asimrat itan. Ngem rumarak matla dagos. Adalang i-follow up ko. Follow up. May naig ka di itik kaso may gamta. Well, dumagasak pa yung kini Michael. Uwan kayam. Kumusta ni Michael? Adda ka di pa iji ospital? Jack na bisita. At ito nga istorya. Ay, wan gayam. Baro itan ti number ko. Kan baro pa yung ti cellphone mo. Wan. Oh, at iti baro ang number ko. Maditi na pasama kanyak idirabi. 9, 7, 2. Okay. Naisave ko yung number mo. Darius. Adda color ko ito. Agsarita ta iti sa baling nga oras. Adda namin kamakamak. Anyway, naala kong ti baro ang number mo. Sige, mapalak pa. Nurse. Nakita mo ka din dito listahan nyo. Noan niya sila ti ayan ti pasyente abisita eh. Sir. Security records me. Nairwaran ti pasyente, sir. Anya? Kaano pa eh? Idilaan kalman, sir. Mabaling ka di ama-amuan no asino tinangirwarkan ko ana? Babae ti may nangirwarkan ko ana, idi kalman, sir. Nakabayad kan naimbagan matan ti pasyente. Iso nga saan may nakuinisyon, ti kadwa na ababayan ang irwarkan ko ana, sir. Agyaman ak, nurse. You're welcome, sir. Saan ang nakaumay di kalman dito ni Alexandra? Asin harap tinangirwarkan ni Michael? Awagak ni Alexandra. Oh, Agent Darius. Nakaawag ka man. Ada kita dito yung ospital ang naka-confine na ni Michael. Ken? Kumusta ni Michael? Awan dito eh. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Babae ka nuti kadto ni Michael Larimor. Nalabit. Kabsat na. Wan na inana. Mapanak iti apartment na. Itamat lang eh. Darius. Oh. Ada ka di pa ibagan. Kwa. Aganat ka. Anya? Aganat ka. Gaputa dati saan anasaya at anapasama kanyak idirabi. Ha? Uwan kaya man niya. Agsarita tanto. Kat ibagak to amin kan ka. Sige. Mapan kan iji apartment ni Michael. Iti duang agent tilapad iti panagbaligig. Saan da ka man ano? Marigatan kayo amang tiliw kanyak. Kat sakbay ama tiliw dak. Nakaurnungak tumatan iti adu ak kwarta pagbayat ko iti kasok. Nalalaingak ngamda kayo. Iti baro at teknolohiya. Iso asaan dak basta-basta matiliw. Sa anak lakit niya Agripa. Dahito iti apartment ni Michael. Ngam. Apa yung kasto eh? Nasuratan mo itang tiruangan na. For rent, dahil nga apartment, sir. Entrisado kayo kadi? Naimbag nga orasyon na. Da kayo ka diti akin ko iti dahito yung apartment. Dagiti anak ko.
Siya klaang ti mangiman manage. Kasta gayam. Nana, biribiro ko ngamin tinagnaid iti dayto nga apartment. Ni Michael? Well, iso, nana. Pimanaw iti kalman. Mabalin ka di ama-amuan nung sa dino ti imakaran na. Diya kon sinaludsod day takan ko ana. Basta tinapatag kanya, nakabayad iti rentana. Nalakala ang rentana day tang apartment. Secured ka pa ay. Tawa nun ay karubam. Katrabahwak namin ni Michael. Iso akayat ko ama-amuan nung sa dino ti imakaran na. Awan ti amok. Ngam kasla na ibaga nang ag-resign sa kanon iti trabaho na. Anya. Awan pa itiyangog ni Darius. No nasangputan na matlaang ni Michael iti apartment na. Oray ka. Amangan no umawag inton madamdama. Uno amangan no naitantan ti ipapan na. Kakuna nang adda pa i-follow up na. Manggayam. Padasag man nga i-open ti web. Ha? Tiko. Umawawag man. Dito'y pa'y opisin. Talaga nga awan pil-pilyan na ano ka. Hello? Hello, Miss Beautiful. Opisina da ito'y. Amok! Amok nga da ka dita opisinam ita. Anya ti bagang. Sardengan da kon aririribuken. Bayadan ka. Uri mano. Deal? Awanan ka itibayin. Sikat imang dis-disturbo. Agent Alexandra. Ha? At nakadikap apam dita cellphone mo? Ay, kuha sir. Awan. Ada lang amin umawawag nga awan maaramidan na. Adanas ka na pagsaritaan ta. Ita ka din, sir. Inton madamdama. Adang amin simbang patabisita. Sige, sir. Umayak inton madamdama, iji opisin. Itapay ang nag-resign ni Michael. Itapay ang kasapulak. Nas ka na makasarita. Sa dino ti ayan na. Jakmat amo di balay da di probinsya. Anyamat tan. Parikot man yan da ito eh. Agawid akit din. Kahit apaman ang makasangpet akit di apartment ko. Awagak ni Alexandra. Sir, mabalinta ka dito agsalita. Anyat orasan? Malaman. I'm sorry. Iset tanto lang inton maminsan, tani. At dapat date mi kino commander. Mabalin ka di? Sure, sir. Agap apurak namin nga gawid. Kurkurain na ko ni Bakat, di pagkitaan mi. Okay lang, sir. Enjoy your day. Ibaga na kumanoan niya ti kayat na nga ibaga. Diyak manen makaid namang pampanunot no anya day chay. Adda nga ta pakainaigan na iti pa nagsarita dakin ni Darius. Napasko anak may. May baglakid din ta nag-shower ka. Lukatak man ka dito email ko. Ang mga nod iti kabarbaro ang mensahe ka. No number ti umawangod. Sino nga to rin ka? Hello? Agent Darius Campion? Yes, speaking. Anya ti favorite number mo, Agent Darius? Sino ka? From 1 to 10. Anya ti paborito mo ang numero? Awan ti oras ko ang makisarita ken ka. Tamanipot itiday ta ang numero. Agbilang ka. Mangrugi nga daw. Ison, ti papatay mo. Sino ka? Okay. No di mo ibaga ti numero. Siya pun ti mangibaga. Number 10. Agbilang kan
iti sa nga pulong aldaw manipod ita. Lamayan dakan. Ibagam no sino ka. Di ka mangbutbuteng. Mabuting ka gayam, Agent Darius. Amo kung ti aming nga impormasyon may papankan ka. Ti account number mo, kan ti kompletong address mo. Padasam ti tumanaw iti tawa. Hello! Hello! Inudap na. Jackpot yan dagiti imbagana. Adon dagiti kakasta amaw-awat ko. Ha! Anya day jay! Agdabinta ki Jerwar! Sus, grabe mo tayo, delikado! Anya tinapasamak. Nasaktan ka kadi. Awan ti sugat ko. At daki di unag ti balay, idi mapasamak ti panagbatak. Sigon investigasyon dagiti terorista. May sa granada ti binta. Tengan terapi. Nawat mo ka di dyan mensahe. Wan, iso ngay mayak adagos. Naalar mga akga po iti text message mo. Naimbaglakit din tawan tinadangran. Rabi nga minuna yan. Kat nakaturog ang dagiti tatao. Oh. Dito'y pa'y mismo asangwanan ti apartment mo tinakapasamakan ti panagbatak. Kaya't nasawan. Sikat ti pontiryan. Pudno day ta. Tasakbay ti panagbatak. At day mawag kanya. Anya? Lalaki titimak na. Butbut nga na. Kat sakbay ti panagbatak. Kinunana nga tumanawak iti tawan. Segundo lang ti limabas. Panagbatakan tinangan ko. No kasta. Uray sikat. Aw-awagan na ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Agent Alexandra. Nagbayag kasi nung batang tiyawag ko. Di mo ka din nakita dagiti miss call? Sigakit diwat manong. Jack masango ti makisarita iti mabayag. Ado ti pakakumikuma kita. Kumusta ti business ko? Kunat man no ko nang agawid kan diti Pilipinas. Tapno asikason timbatim a negosyo. Sana matuloy. Linapdanak ni Emily. Okay. Sakay lang ti makamo diti Pilipinas. Aginjoy ka pala dita. Inal daw nga check ko di kwarta iti bangko. Kwartam lang day manong. Jack pagan ano. Umadadumat ng ti kwartak. Amok tiraramidam. Takasta kami matili. Ngam nalalaingak ngam da kayo. Kabala ka sir kan ti computer ti Orea sino? Dagiti kabuteng mga agent. Umadanin. Ti pan nakapukaw da dito'y lubong. Bili ba kun kang ka? No maaramid mo na ito, Raul. Aramidek! Tinapatag kat idulin mo di hard disk ngayon padulin ko kan ka, ha? Masapul ko rin jay. Intun adda akon dita Pilipinas. Oh, at iti kape. Agyaman na. Wan gayam. Anya di ko namita. Tinaningan na ka, J. Cole. Day tatipod na. Sa nga pulungal daw ka no. Oh, panagkunak. Nasaysayang at numa-i-wiretap ti telephone. Tap numa-i-record dagiti awan na. Aramidin natin bagana. Mas naawak nga ron. No apay ama monitor na dagiti garawta. Kan, di pa kas dawak. Uray di opisina kat umaw-awak. Akas laad na lang ang iti abay ko. Taam muna ti aramida. Naitangarod ka. Oh. Kastoy ka di titimplam iti kape? Pasensya kan. Sa anak namin ama nagkape. So ajak amo na anya titimplam. Sa bagay, nilayang Emily timang timtimpla iti kape. Naipalagip manen kan ka ni Emily. Wan kaya. Sa dino ti ayan na ikan. Diyak mo. Oh, Kat, kumusta mat ni Michael? tay tangarot ti pampanunutan. Sa dino matan kinapanan na. Wan nga rad.
Burbur sa kanya. Apay ang nag-resign ni Michael. Huwag nga ron. Itapay ta kasapulan tayo kuma. Ha? Isalpon ko. Ha? Umaw-awag manan ti unknown number. Uray ti cellphone ko. Unknown number mo to ay. Kabailan na paggidanan ti umawag iti doa numero? Sungbatan ta. Saan? Yan. Kasano? Saan mo asungbatan? Taamangan no adlamanan san anasayang at amapasama. Dadamag ko tinapasama ka pa nagbatak ti Granada jay sangot ti apartment mo, Agent Darius. Wanyaro, Chief. Naimbaglakid din tawan tinadangran. Agan-anat ka laeng. Areglado, sir. Naturog pa gayam ni Agent Alexandra jay apartment mo. Kuha, sir. Uray di mo aminen. Amok nga tan, nagkinawatan niyo. Dahil tangarutiga po na, sir. Iso akid-kid dawag kada kayo. Asukatan niyo ko man ti partner ko. Dispensarem. Diyak pala na ibaga ni Agent Alexandra day tabanag. Panunutag pa yung amin, no asino ti isukat ko kenkwana, kas partner mo. Napatig kanyak ni Alexandra, sir. Maawatan ka. Yal alika ka matalaga ni Agent Alexandra. Gapo ta ay ayatem. Pudno day ta, sir. Kasukat ni Emily, saan ka di? Sa baliitan ni Alexandra, sir. Nagdumada ki ni Emily. Langag ko nga nagsarita kayo iti kapsat mo, iti telepono. Ano manan tinagsaritahan nyo? May papan iti negosyo. Talaga na laing madadya kabsat ko. Ibagam nga agad. Awan ti kabutag na. Nalinis no agtrabaho. Narigat ang matiliw. May bagak ati kabsat ko kaya genius iti computer. Kaya't mo ti agsugli iti Pilipinas. Saan ka di? Linapdan nakmat ngamin. Okay. Planuan ta anaimbag ti aramidan ta. Kat adda pang panunuta kawagas. Tapno data. Ti papanan ti simpatya dagiti tao. Anya deta, Emily? Aramatan ta dagiti marigrigat. Dagiti agkasapulan iti tulong. Anya? Charity work? Tikat mo sawan? Agam gastos na deta. Kaslamat lang negosyo dayta, Jeremy. Masapul nga agpuunan ka. Sakbay ang makaganansya ka iti dakkat. Apay masapul arumwar ka ngag may mesa. Adala ang tigait kong i-verify. May naigiti kalkal pa sa panagbatak ti Granada. Saan ka din ang kasapulan? Anya ti kahit asawan ti panagsanay mo. Amo matan ti kapaggat ti kada operasyon na mapasama. Gapo iti day tapagkan. Agbati akon. Kasta ka di? Alexandra, maawatan na tumatlaeng. Para iti pagimbagam na iti ngararamidag. Agmay may samo pa nagfollow up. Anya ti kayat asawan ti imbagana. Awan na pulos tinakadlaw asikati nang ipurwak iti Granada. Iti sango ti apartment dayjay nga agent, Tiago. Awa na talaga, boss. At dan sakit di bilag day takalugong. Ken jay bike ngay naramat mo. Talaga na si Tlata, boss. Pagarupan dagiti agent, basta-basta ti kalkalabanan da. Sige, but ngan tapay ida. Sakbay apatayin ta ida. Italangan na waya anak.
Isong agsaritatan, Agent Alexandra. Amok ang napatag-unay tibag ang kanyang, sir. Umuna iti amin, kablawan kayo kini Agent Darius. Para itian niya, sir. Iti relasyon nyo. Relasyon? Yal ali ka na ka iti paggad. Iso nga, aday baga na kanya. Anya day ta, sir. Kinit daw na asaan kayo nga partner. Anya? Iso kanulangan ti mangituloy iti misyon nyo. Agtalinait ka kanulangan dito'y opisina. Sika ti mangtaming kadagiti kaso dagiti ubing ken babae. Ti makon ko na. A women's and children's desk. Naklaatak iti day tangay bagayo, sir. Pulos adyak ninamnawa. Ti kinatalgad mo ti kang runahan na pinanunot ni Darius. Akayan na yat mo. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti makunam, Agent Alexandra. Awatom ka diti baro a posisyon, when no trabaho amay pabaklaykan ka. Oo, sir. Naday tati kalikagom niya. Okay, good luck iti relasyon nyo kini Agent Darius. Maawatak ti sitwasyon nyo atwa. Nakasarita nga ta ni Hepe ni Alexandra. Naping nga ti awag ni Alexandra. Agulin magkaklaan. Tukas pangarigan, tagdamag ni Alexandra. Partakak pati at patray ti kotse. Nasken ang makasangputa kay probinsya da Joyce. Isulakit diti kadto ni Michael. Ngayon, kasanon no awan da dito eh. Sapay kat, jak amo ti pangbirbiro ka kadakwada. Makaamo ti tanit. Joyce, adda ka matgayan dito eh. Itay ka pa asap sa kulan. Naliliwag ko lang, di ba, Gi? Apay, saan ka na iruwam itibiyag dito yung probinsya? Awan ti kuryente. Awan ti signal ti cellphone. Kantang runaan na. Awan computer. Dahito iti kayat ko abiyag. Nauma ko ni Diyos syudad. Naibagak matan kan ka ti kapadasag. Naminado na dandaniak na tay. Ketika dyan na napasamak kanya, tinakaro ang butan. Maawatan ka? Ore siya? Nariknag tinakaro ang butang? Iso na mayat ka. Dito'y talangan nga inaay. Adayo iti baro a teknolohiya. Adayo iti gulo. Kasanon, numatuntun data dito eh? Masulinat na ito yung lugar. Kadagiti ang mamok, nila ang Agent Alexandra tinaipan ko dito eh. Naipasyar mo dito ni Agent Alexandra? Naminsan, ngamusan ang nagbayang. Nag-awid mo't lang nga dagos. Anda ka di relasyon nyo? Awan, nagkayom kami lang. Aging gaita. Panagrit na. Aglim na mga pailaan. Ay, kano ngagtal na ti panunot ko? At talagtabutan ang marikliknak? Kasano namama ni Raul asimuro takkan ka? Masiguradong ka di anatalgadak ditoy, Michael? Pinsara, lahat na pudot lahat na nung timay daset meken ka. Saan nga may na makapagnaniba ka ita mapan makitsinda. Nga puta masakit. Didak pa kadanagan tata. Naibagak matan ken ka. Gaging ka kadagiti agundaway.
Saan pa'y lang nga nag-awawid ni Joyce dito yung balay? Ay, nakay! Yalaan nakman iti danom! Amom barok, mailiw kamin kenkwan. Amom ka din, no sa dino ti ayan na. Nakay, ikan nakman iti danom! Tata, adan sa ibagbagan ni Nana. Sige tata, siya akong timangtad iti dano. Kumusta ti baro at trabahom, Agent Alexandra? Mayat, sir. Kinapot nun, eh. Adadagit yung may nag-file iti kaso. Violence against women and children. Kapampano lang ang biktima ti panagabuso. Mayat data at trabahom. Agawat ka lang iti reklamo. Adamot fieldwork mo. Nga, man-mano. Kat maragsakan ka. Tainawat mo dayta a posisyon. Pudnati ko nam, sir. Nalagan lang dito ang trabaho. Awen gayam, sa dino ti ayan ni Agent Darius. Naka-field, sir. Talaga nakamonitor ka kan kwa na. Amom no sa dino ti pagpapanan na. That's good. Awen gayam, kayat ko ang makasarita ni Michael. Takal lahat matlatan, asaan na nasimsimra. Nalpasan na nga nagiti kabalay ko. Dua talangan nga agsamo amangan. Nagadayo ti kantina dito eh. Man-mano nagititap tao. Mayroon kang tumatlaang. Pasensya ka. Tanating man ang tinluto ni nanan ko asidaan. Agnanayon kadilata na kasto iti sitwasyon ko. Diyos. Kayat ko ti agawid iti balay mi. Lakay kan bakit dagiti naganak ko. Isu ka sa pulandak. Ngam, kasana na maaman ni Raul dayta. Kat mairaman pa'y dagiti naganak ko. Iso ako na kanong sampay lang dito ibalay mi. Agyan ka pa dito eh. Aging kakay-kayat mo. Ada trabaho mi di syudad. Agresign ako. Saan ako nasimsimrag? Sipod di pa ng paltog na kanyak. Nakaro at Roma, timpay da di pasamak kanyak. Anyam kasana ti biyag ta dito eh. Ruangon lang di bagay iti simple pa nagbiag. Agbiag ta. Kaya't sursurot mo at nagiti trabaho iti talon. Natalpal na ti biyag dito'y barayo. Kaya dito narigat nagmaymaysa. Sikate agluto. Kan, amin nan at trabaho dito yung nagtibalay. Asikasok pa kumadagiti files ko iti computer. Sana bale, tanalukatak magpinti computer ko. Naskan nabasaak man na nagiti mensahek. At naman ninawag ko. O sino mataday ta? Api asaan asungsungpatan ni Darius dagiti awag ko kankana. Nakaawid nga tan manipod iti panang sapol na kini Michael iti probinsya. Talaga amadalakanak. Ang mga noadandakas anapasamak kankana. Naskan asungbatan na ti awag ko. Ang mga no nalipatan lang jay 10 days. Apa nang taning kankwana ti color. Nigayam Alexandra timawag kanya kitay. Adun ti miss calls na. Sigurado, si Direnak na jay. Siguro, nadakla iti sangwanan na. Tinungpan akon. Tinasayahan. Saklangan di umawagan ko na. Kabayatan nga roraik ti sungbat na. I-check ko man pa iti email ko. Ado talaga dagiti agipat patulod iti messages. Hello, Alexandra. Nakasaritam ka din eh, Epe.
Nalipatan ka din ti number 10 ang nagsaritaan ta? Sino ka? May kamanungal daw itan, Agent Darius Campion. Umadanin ti taning mo. Sino ka man? Di nak mabutbutay. Uray man no itapay yung titaning ko. Kan may saan ka akabutan? Gaputatakrot ka. Imbagam day ta, Saan nakarot ang mabutanggan ka? Uray niya pa ito ibagbagam. karkaritan na ka. Saan ba yatin manon ti taning mo? Iso nga una agpailaan ti partner mo. Saan ka ang mangiraman iti sa bali? Sakti sa uwan! Hello! Hello! Oh, ni Alexandra, ang mga nagpagad. Mapanak kita mo't lang ijayan ha. Abya ti hayat mo nga namidag, Boss Raul. Awan pa ita, Tiago. Di ta kalaing. Kat denggam ti bagat. Bilibak ka na ka, boss. Nakasaritam tayo nga agent. Babaeng iti numero nga awagan na ko ba? Ato pa'y dagiti mabalin ko nga aramiden, Tiago. Saan la na ita? Nalabit. Kastala una yan, tinervyos na. Sigurado na ita, Tiago. No kaano nga apurahak? Isupay matipan naka-traffic na. Naska na makadano na kay apartment ni Alexandra. Udno ti kinunana. Ano so batam ti awag? At dadaka sa mapasamang. Nalaglag ang titrabaho ang ipaima kanya kita. Makaturog ang iti masapa. Adda smart ang alugan iti batok. Silipak iti tawan. Ni Darius. Umay dito yung apartment. Kaslag dardaras. Lukatak ka rito. Anya tinapasama. Kastaw na itilingat mo. Sige. Ikandado madagos ti ruangan. Anyat na pasamakan ka. Awan. Maturog ako man nga simangpat ka. Diyak mo no apay ang mapaspasamak na ito eh. Inawagak ti cellphone mo. Ngam ti misteryoso a color ti simong bat. Anya? Kasano ala pasamak data? Inyof kon ti cellphone ko. Kasano mat asungsong batan ti awag ko. Kayat na sawen. Kabaylan na nga ihak. Kan i-monitor ti awag. Kan mensahe ti cellphone ta. Day katipod na. Kat. Imawag ka di manin ti misteryoso a color. Saan? Naka-off ti computer ko. Kastamatan ti cellphone ko. No kasta nga rod. Nalawag itan. Nahak ti computer ta. Di ka madanagan, Jeremy? Rugrugya kun ti iwayat ta a plano. Di mo ituloy dahi ta plano. Naibos lang ti kwartak nga agpuunan iti dahi nga bagbagam. Jeremy, agtalag ka kanyat. Napintas da ito eh. Apay, agda ka din plano asaan ang nagbaligi? Kasano ti aramidem apa nang nirugi iti plano? Mangkon-konta ka kun kadagiti mabalin ang maaramat iti plano ta. Iti ababa asarita. Gay-gay yamak idan. Agtalagdangatakan ko? Dahita ti rumbang aramidan ta. Alaan ta ti panagtalagda kadata. Kat inton na alatan ti kumpiyansada. Singaramatan ti ganansiyam. Narigat sa dayta. Basta, agulimak ka lang, Jeremy. Ikanak iti gondaway amay panagnak iti daytoy nga aramidan. Kat agbaligi oray kita! Naskan na makasaritak ni Michael. Sigurado. Amo na dito ang mapaspasamak iti computer ta. Biro ka. Total. Si kalaangan ti makinigam iti dayta ang kaso.
Kayat mo abuk-bukudan nga imbestigaran. Apay di mo pala imbaga kanyak. Masapul ani pala hepe tinang ibagaam. Amo kami na di mo kayat. Naibagakmatan kan ka. Ngag-resign kan. Ang nagkadkad ka man. Resign timbagam kanyak idi. Nagduma ti resign. Ken ti pa nagsina ti partnership na. Alexandra, pakawanan ako ma. Jack namin kayat nga dadakis ang mapasamakkan ka. Mayatan ti trabaho kita. Nalaglapan. Mas relaksa. Saan ang nasakit tinakam ko? Iso andi ka dumawat iti dispensar. Ang di mo met ko maibagbagay ti sabali nga adda relasyon ta. Kung kunak lang, Lejay. Okay. Amok din. Iti uray ka ano man. Saan ta ang mabalin ang maadaan iti relasyon? Agawid kan Darius. Kaya't kun ta ginana. Ha? Apay pagawidan na. Apartment ko daytoy. Rabiin. Saan na kang agawid? Anya ti ramidom dito eh. Bantayan ka. Apay. Saan ka ang mabutang iti imbaga jay caller? Kabailak asalak niban ti bagi. Kaano pa'y ang nagkidnawag kan ka iti tulong? Alexandra. Adda dagiti gundaway akasapulan ka. Ngamawan ka. Iso nga gawid ka. Rabiin. Dali. Kaya't kumanin natin kahit di pa nakisaritam ka na giti kalaban ta nga agent, boss. Awan ti access ko kadakwada ita, Tiago. Sigurado. Inidap da amin dagiti computers ken cellphones da. Jakon mawatan dagita nga ibagpagam. Mas daw danto. Tauray anya computer ti usaranda. Kabaulak nga i-hack. Oray ba'y kanida giti sekreto da? Uray dagiti sekreto da. Maamuak, Tiago. Sigun iti mapangaintan ni Alexandra. Dito yung baryo ti pagnanaagdan ni Michael. Medyo adayo pa eh. Iso apartakak ti drive. Ikaguma ti makadanon iti daytoy abaryo. Tanda ka man ang dipitawa. Tumantanaw kay ti adayo, Joyce. Awan mat ngamin sa bali ang maarami dito ti baryo. Amok no asino ti pampanunutan. Miraw, saan ka di? Michael, Diyan mo. No apay binisita na kailangan ni di ospital. Kati di nawis ka nagawid. Awan pa nagduwa-duwa si Murot ka kanyak. nabuyak ngamin iti TV. Kinapasamak kan ka. Kayat kon agawid iti balay ni. Yung agduwa-duwa ka, tapo na mairaman dagiti dadakkel mo. Mapilpilitan ka lang ka diya si Murot kanyak. Saan, Michael? Kaslasaan ka naragsakit isibay ko. Kutsi. Ha? Kutsi dagiti agent mi dayta. Ilamang na, Michael. Diyan kaya ti sumurot kadakwada. Ilamang na. Nagpresko ti angin dito yung lugar yun, Michael. Baryo ngamin dito, sir. Ungayang. Imbag man ta nasurutan nyo tindalan nga umay dito. Wan nga rod. Michael. Diretsahan ka. Sumurot ka kanya. Sir, ag-resign ako. Diyan kung kahit ikasya trabaho. Napaggadlaw na Ngam, kasapulan mi ti serbisyo. Lading itik, sir. Adumot dita, dagiti mabalin nyo ang maala at tumulong kada kayo. Iti investigasyon nyo. Saan la siya? Talaga ka di adimon kayat, Michael? Saan, sir? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Michael, itay sumangpwetak. Ada nakita ka babae akad dam anak katanaw iti taway. Asino day jay? Manang ko dayay, sir. Managbabayin ngamin. Nadamag ko lang. Amangan ngamin no. Agmay-may sa ka nagawi dito yung baryo mi, sir. Kasta. Sige. Agsubli ak madla nga dagos. Sika lang iti ginagarak dito. Kaya't ko tinauli magkabiyag. Kat na mabalbalin. Jakon kaya't ti sumango iti computer. Rumwar ka ditan, Joyce. Nagawi din ni Sir Darius. Nakita lang ka di itan? Wen, gamsaan na ka na Europaan. Anya timbaganakan ka? Pagsubsublindak, kasapulandak ka no. Anya ti plano? Imbaga ka jakon kaya tagsubli. Kontento akon dito eh. Sikat ti masurot, naisulay ti kayat mo. Saan ka madanagan? Kaduan ka kadagiti tadakkel ko. Awan ti makamu iti daytoy nga ramiden ta. Darius, lokat akong ti computer ko dito opisina. Paliiwan tanong niya ti mapasama. Sige. Dahil ti password ng usara. Oray diti computer nga usaram diti opisina. Nasa rekmatan ti misteryoso ako na. Kasapulan at talaga ti cybersecurity expert akas kini Michael. Tapno maadaan tayo iti security measures kontra kadagitoy ang hacker. Ti cellphone mo. Kita unknown number mo. Sige. Sumbatan. Hello? Hello? Makaawat ka iti regalo itanghal daw. Saan mo nga iraman ti opisina mi? Saan ka mangiraman iti sabali? Regalo ti maawat mo. Di nakbot-bot ngan si ka caller. Kumita kay tiluangan nyo. Inadap na. Ang mga nubomba ti bagbaga na regalo. Adulakit di ti mairaman amasaktan dito yung opisina. Anya? Impatulad ko ti kwarta ka ni Mayor? Apay nagtalag ka kadagiti opisyal. Ang mga ipulsada lang ti kwarta nga ipatulod mo. Naibaga kon, apatuludan data iti pamanagnak ati kwarta nga impatulod ko. Kat maaramat iti feeding program dagiti ubing iti probinsya. Mabayag ti proseso dayta. Laglagi pa, abad record ta iti naggapuan ta. Isa nga i-build up ta pa iti bagbagita. Para iti napintas nga imahe nga ibagbaga. Kalpasan na. Anya ti mapasama? Basta ko na magkalang, Jeremy. Bayam asyak ti mangirugi iti amin. Nasken amalakdan ta ti anyaman adakes a plano day ti akkon. Wan nga rod. Alexandra, kita. Ada nagparada ang motor di tarwar. Ada igam na sabo. Day nga taas sabong ti bagbaga na arigano. Sir, madam. Para kano ko ni Ma'am Alexandra dito asabong. Sino tinagpaitan? Inbound tak lang, ma'am. Para deliver ak lang. Agyaman na. Sige, ma'am. Alexandra, kitaan-taan na lang. Awan mo ti anyaman anay pasurot. Sabong lang dito eh. Dito yung kasapulan ta ni Michael. Ang mo kasano. Di nan kaya ti agtrabaho pa eh.
Dagitoy, dagit impatulod ta, aladawan. Ladawan dagiti malnourished nga upingken. Dagitiin na. Kas makita mat. Nakapila da para iti feeding program. Aduda. Iso ka di daytan, tinakaipan ang tikwartang ako na mga patulod mo kanin Mayor. When, Jeremy? Kas talaunay ti panagbilib da kadata. Nangro na kat Amerika ti pagkapkapuan ti pondo nga us-usaran da. Jak la ka pa alam, tikasta. Ti makipulapul ka dagiti mabisbisinan. Jeremy, sumarunan tupay ti panangited ta iti medical assistance. Oh, anya ti makunan. Makamu ka. Aramidam no niya ti amom anasaya at para kadada. Okay. Ada plan-plan mo, Tiago. Ket sigurado nga agbalik kita. Anya day ta, boss? Iti dayto nga ramiden ta. Mas agbilib kanyak ti kapsat ko. Wen, sigurado day ta. Dimtengan ti taning day nga Agent Darius. Inikam titaning na. Wen? Sa nga pulo nga aldaw, Tiago. Ket sigun iti panagbilang ko, may kawalong nga aldaw ita. Ket, anya ti plano, boss? Babaan daytoy a computer. Kaya ko kumamit na masursuro ti ag computer. Bareng maramid ko ti aramidam. Apa di mo padasan? Anya ti aramidam, boss? Ah, dayta. Pindutan lang dayta. Sige, Tiago. Wen, padasag man. Boom! Ay na, kinigtop na kamay. Kulaklakit din no pumtok na paisaw. Kasta ti mapasama kini Agent Darius, Tiago. Bumtak! Akas la bomba! Agyan mo na kiti panangitulad mo kanyak dito apartment ko. Awan anyaman na. Aywan gayam. Awan ka dito malagip mo. Anya dayta? Jay misteryoso ako ni. Saan ka di at tinaningan na? Wen. Udno dayta? No bilang manipod idi tinaningan na. Maikawalon nga aldaw ita. Jackpot yan dayta. Nasa isayang at nagsigurado ka. Di mo ko maipusta tibiyag mo, Darius. Sinabdangan na kon. Di na kon awawagan pa. Manungyal daw. Umadanin, di may kasangapulong aldaw. Si Kakit Bimat. Madanagan ka launay. Agmimisa kaitan. Iso adoble ko matipanaganad mo. Anya. Kaya't mo ka di nga itulod ka pa itiunag ti apartment mo. Sanan? Agawid kan. Tapno masapa ka mat, ama kayo na. Boss, ano ka lalaki ti mang birbirok kan kaditarwara? Ibagam kadakwada rumarakon. Nagaduda, nagpapakagda. Asino dagi chay, boss? Sigo da balod dagi jay. Kasalita kida. May papan ititaning dayjay nga Agent Darius. Napunpunno ti tatoy ti bagpagida. Ken nauuyong dagi jay. Pumatay da. Basta maitad ti bayad da. Iti aramida da. Talaga gayam na ayuyang yu daytoy abar, sir. Amumutan. Pang VIP ken natalged ti seguridad nitoy. Ijay alam saan, sir. Bakante. Nagpa-reserve ka talaga. Omega, agtugaw tayo jay. Wen, sir. Kung ganyan, serpeso lang tino magsara. Masana ko na nga aginom. Si Kakit di mo. Sabado ita. Aginom takit di. Narigatan, sir. May kasyam nga aldaw ita titaning ko. Taning? Wen, sir. Anya taning da ita? Diyan ka mo, sir. No, pa-check. Dagiti bagbagat ti misteryoso ako, ko. Nang kunti may papaniti da ita. Adawami dagiti imbaga na pimmayso.
Sir, Kas ko may iti panagbatak ti Granada iti sango ti apartment mo. pwede na dito, sir. Agent Darius, mamamatiak iti kabaalam. Nasiglat kan nalaing ka. Kat saan da ka basta maan ano? Nalawag ka di dagiti imbaga kada kayo? Well, boss! Reglado! Si Kachako. Boss! Anya ti makunam? Sige na kayo ron. Napintas ti plano, boss. Sige. Aramidan nyo ti imbaga kada kwada. Kasukat, tidakkel nga ibayad ko kada kayo. Nana Linda, Jack nakawatan yung text mo kanya. Iso nga inawagan ka. Ay nasaya atay mawag ka, Alexandra. At kaak ngamin itahan ito'y ospital. Anya? Na-confine kayo manan? Ay, saan? Umay ko laang ipaopera da ito'y katarak ko. Adda ngamin libre nga agopera dito'y lugar tayaw. Ay, nagdana ka. Kunaklakit din nun na i-confine kayo manan. Nagado kami ita dito, anak kapila nga agpa-opera, balasan ko. Itala nga may na mapasamak ti kasto dito'y lugar tayaw. Kat, kumusta kayong dita probinsya, Nana? Ay, kumarkaron sa ti panagrikat ti panagbiag. Ang kadag ito'y napalabas sa lawas. Ada ka na o ti agasawa amanipod ijay Amerika. Amang mangteg iti donasyon kadag iti marigrikat. Bak nang siguro da kita nga agasawa. Ay, sigurado dayta. Tanay agasam. Isuda ti akin gastos da ito'y libre nga operasyon ita. At danto kalupay sumarunaw. Ay, bak nang marunong ka sa? Kat na isoda pa'y ka na o timang pakpakan ka dagiti malnourished nga ubay. Adong ubing ti mairano. Sino dagitang maagasawa, Nana? Iyak ang mo balasang ko. Isulang mo ti agwarwaras adamag dito'y probinsya tayo ita. Ado pa'y ka na o dagiti proyekto nga aramidan da. Amangan mat na nagkapo dita probinsya dagita nga agasawa. Bimak ng dalaang ija Amerika. Isu ato multunong daitan. Ay, dayta ba't di kunak? Ay, kayam, Alexandra. Kumusta ni Darius? Busy iti trabaho na, Nana. Ay, ada ka din, nobya na. Diyak ka mo? Diyak namin damdamagan day na abanan. Ay, Alexandra, ay siya kung tinay abanti Doktor Balasangkaw. Agsarita tanto manalwal. Jeremy, saan ka kadi maragsakan iti kinaado dagiti tao at natulungan tayo di probinsya? Babakat kas kada ubing dagita da iti ladawan. Dagiti masakit. Dagiti mabisbisinan. Pakibiyangam tumit ngamin dagita at tao. Among Jeremy, datanto ti tangadan dagita at tao. Tandaan ang dayta. Sumagmamano minutos lang yung tipalabsan. Tumang natrabin. Kat may kasangapulo niya daw titanin ko. Angam, saan na ka mamati? Medyo nayadak ti minom. Maturog akit din. Isturbo mo't na ito nga mawawag. Dapak manlangin. Adan niniwan na limapas itawan. Aduda. Tipaltog ko. Tipaltog ko. Naskil na makabalo sa akin. Dahil ito
Napuntahan. Itibak na. Ijaya ka magda. Padanan ka! Saan ka na makaliwas? Say kayo magtibarang ka! Asino tinangbaon ka na kayong maumay mang patay kanyak? Ibagam! Saan anong ba na, Mamuam? Asino ka? Nakatutok iti sintidong ti pagtog ko. Basit lang ka malim. Matay kan. Di ka nagbidot ka! Ipakita mo ito ang malalaki ka. Sige, lumaban ka! Ito itiparangin ka! Sige! Buga na tayo talo! Boss, kita ang tila nga tinatiliw tayo ng agent. Dara-dara ti bagbagina. Sigurado asa na makaruk at dayta itipan na kay rakad na. Sigurado. Nakapsok pa yung kitin. Kapoy ti ado, akong tarkandanog, anagunod na. Bogbog. Bimtak ti bibig na. Kanado ti kamol iti rupa na. Awan gayam, Tiago. Ayan, tinala tayo ka cellphone na. Daytoy, boss. Nasken ama ipakaamunda ito'y iti partner na nga agent. Pagkita nam kadiida, apatayan. Ura sino kadakwada ti umuna? Aday ta. Agriringen ti cellphone ti partner na. Ha? Darius, sa dinotayan mo. Anya din nakasamakan ka. Kumusta, Miss Beautiful? Kaman na niya. Abay, di mo ka di kaya kasarita ti partner mo? Sa dinotayan na. Kasaritam, no kabalan na pa'y ti agsao. Hoy, si kakagin tuturod nga agent? Kasaritam ti partner mo. Darius, nanipanandahan ka. Ibagam kanya. Kasano daytan? Sana na makasao ti partner mo? Kunagtumat ngamin. Dimtengan ti taning na. Ngam didak patpatyan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Waya-waya anyo ti partner ko. Sana ba masamak dayta? Anya ti kayat yo. Sumaruno ka magten. Isu nga agsagana ka. Agent Alexandra. Natatak iti ado at tama ti bala ti apartment ni Agent Darius. Nakasaritak tinang kidnapkan ko na, sir. Katpadyak a pinarigat na ni Darius. Saanin ang makasawa. Iimpangagati sa una kanyak iti cellphone. Mabalin natin bagbagayo ang mysterious caller. Ket isumit lang dyan ang kidnap kan kwa na. Mailasin ko ti boses na, sir. Agtugaw tapay. Tapno makapagsarita taan na imbag. Madanagan lang amin para itibiyag ti partner ko, sir. Ang mga no... Agent Alexandra, nasaysayat sa no agsubli ka kas partner na. Kasapulan na ka ni Agent Darius. Michael, nang ko tinay padamag iti iti radyo. Ni Sir Darius, pinabagtakan dati apartment na. Ni Sir Darius? Wan, Michael. Katinapasamak kan kwa na. Patyanda nga at napakainaigan ti trabaho na. Kumusta kan? Agent Darius? Sino ka? Malagip mo ka di pa ni Jeremy? Agkapsat kami. Kapsat ko, jay numero 1 akalaban niya. Lukasta.
Si kamot lang nga ron, ti misteryoso nga umawawag ka na kami. Mabit lang Talaan kay tiladawan. Pang Facebook. Ngamstak by data. Daytoy-tay. May tibuyan Nagdaraman ng tingiwat na. Kan nasaysayat pa'y. Numaparigat ka iti husto. Jay marigatan ka unay. Tapno maasyan kan ka ti partner mo. At dayta, mabalinan dayta. May sapay. Smile. May mayat na dung ang gulo ti maalakan ka. Tapno mapnek. Dagiti mang buya itiladawan. Dakla ko man nang ti damag. May naigiti na pasamak ka ni Sir Darius. Simkan lang aro ti asik. Sana basta-basta dagiti bangbanggaon da. Kabaulan da sa kupon ti amin. Basta da ti baro at teknolohiya. Asino ti dakda kamatan? Mr. Jeremy, kan ni Raul. Saan da ako kaamin na kanito? Naskan nga tingnay ka adagos. Sabay amala daw ti amin. Awan amok dita. Awan ti maitulong ko kadakwada. Apay, di mo ka di marikna? Kasapulan da ti tulong mo. Biyag ko ti kasukat na. Kat jak mabalin niya sakribisyo ti biyag ko. Ang mga nubang kay tulaangan ang makita ni Sir Darius. Saan da sumarteng? Aging ka saan da ang maala ti kay kayat da? Nasken ang makasaritak ni Michael. Dakkel ti may tulong na kanya. Tapno maispal mi ni Darius. Umaw-awagan ti unknown number. Hello? Miss Beautiful, amok akailiw mo una yung ti partner mo. Sa dinot ni ayan na. Kaya't mamakita. Pues, ilukat mo ti email account mo. Ken ti Facebook account mo. Anya tinaramid mo kan kwa na. Sige, kita am amin dagiti pictures na. At da amin dita. Hello? Inatap na. Adda nakapost aladawan. Dara-dara tinakapost aladawan. Nakatali dagiti ima kan sa kana. Limlim tagtiro pa na. Patsak a pinarigat daunay ni Darius. What na day ma'am? Dito'y balay, dito'y baryo, tinagawitan mi ka ni Michael. Amok nga imay dito ti partner ko. Ngem saan na anaawis ni Michael asumurot kan ko na. Dinan kaya teksog di ti trabaho na. Sa dino ti ayan na, Joyce. Kuha ma'am, napan iti bantay, napan na ngayo. Nas ka na makasarita. Panag ko na, saan na kayon ang kaya tasangwan pay? Isoan na say-saya at no agawid kayon. Kaya't ko nga iso ti paggapon da kita abalikas, Joyce. Iso ti imbaga na kanya? Kaya't nasawan. Nakita na ti sa sangpot ko itay. Binilin na kano anya ti bagam. Saan ka di? Kat amok nga dalaang ditoy. Di mo kuman pilitan no di na kayat. Gaputa, plano mi ti mang bukal iti naragsak. Kan simple a pamilya diti baryuda. Awan ti maaramidak no saan nan akayat. Sige, Joyce. Agpakadak marudan. Agad na kayo di pa nagsublim, Ma'am Alexandra? Agyaman na.
Agent Alexandra, Michael, dengdeng ti pagsasaritaan nyo ka ni Joyce. Adat lang di tabangir asilid. kasapulak ti tulong mo, Michael. Nagamag mo ka din tinapasamak iti partner ko. Wen, No kastangarot, di mo ko maipaidam ti kinalaing mo iti computer. Tulungan na kami. Mabalin ka di, Michael. Boss, mabalin ka di mat asyak ti mangipapas iti unget ko iti day tanalastog nga agent. Sige, Tiago. Kat kabayatan ti panang parigat mo kenkwan. Alaak iti video. Ta i-upload ko iti internet. Kuryente ak man ti bagina. Takita ak man no pagpatinggaan ti kinapigsana. Parigatan tapay nga umuna. Aging nga mapugsat ti kakaiso na nga anges na. Anya, rugyak ka din, boss. Agore kat isaganak ti video. Sige, Tiago. Rugyaman. Malagip nakpay ka di. Kalaban ko day di ma'am. Sika ti anak na. Kalaban ko manan. Sika. Ti katalsan. Kriminal. Rugyaman, Tiago. Nakasagalan ti video. Agor-oray magkandag iti mangbuya iti daytoy iti internet. Wen, boss! Kuryentian ka lang. Una yan na nakakaasit aging lalay nga agent. Kita, Emily. Pero min ang nakakapkapsot. Mingmingam ti rupa na. Kaslasanan na iso. Jeremy, diyak kaya ta kita anday ka. Oh, apa ati magder ka? Umay ka tabuyan tano kasano ti panang parigat ni Raul iti day jay nga agent. Sige lang, timang buya. Emily! Agsubli ka ditoy! Binagpalitan. Siyak ti masurot! Umay ka ditoy abay ko kat buya am ti video. Agtugaw ka iti abay ko. Apay ka di nga ipilit mo kanyang tibanag at kaya. Buya am ti video. Oh, buya! Tinapagkalat, Jeremy! Di mo kaya't abuyaan ka tamasaksaktan ka, ha? Jeremy! But anak! Siguraduakan ka, amatay day jay nga agent. Wen, pudno ti atap yo. Nahak ti computer yo adwa ka ni Sir Darius. Iso anala ka lang nga naka-access iti communication gadget yo. Adda ka di maaramidan ta, Michael? Tapno matrace no sa dino tinangi panandakin ni Darius? Mabalin tama amuan. Sige. Nasken ama isalakan ta ni Darius. Bilib ako na talaga kan karaon. Naalam ti kang runan alapwed iti dalan ko. Kung nagtumat ka, Manong. Awan ngamin ti bilib mo kanyak idikat. Kahit patayin nyo na. Ipapas mi pa'y tirurod mi. Parigatan mi pa'y mata. Isa runo yung to adagos ti partner na. Manong, adda kondisyon iti dayta abanag. Kondisyon ko nam? Diyak kaya tamasayang dagiti banog ko. Anya kondisyon dayta? Kwarta. Ibagam naman o. Nakasagana ka mang tedkan ka. Basta matay. Dagiti duwa nga agent. Saan kan nga gawa-awid dito'y Pilipinas? Anya? Dahita ti kondisyon ko. Umay kan tumanin dito tapno ag negosyo. Diyak kayat. Nga ka kompetensya. Nadagsen unay dayta kondisyon mo, Raul. Umanukot kan, Manong. Dita kan Amerika. Bye-bye anak laangan dito'y Pilipinas.
Agsasarunon dagiti ladawan ken video ni Darius amayap upload iti internet. Dahito iti baro a video na. Kita akman. Oh, atoy. Kita lang. Anya timpakita dadita. Tinakaro pa ng parparigat na kan kwa na. Ti pa ng kurkuryente da iti bagbagi na. Talaga madanagan akon, Michael. Oh, atoy. Buya, Sana na. Umdasan dagitaan amwak. denggam nga roti bagakan ka. Ha? Anya ti kayat asawan day tapanaksin na ay mo. Saan kan amang namnama pa'y? Anya? Kita ang dagiti ladawan kan video. Pero may ti pa ng parparigat da kan kwa na. Panagkunam. Agbiag pa'y nga ta. Sa anak ama pukawan itinamnama, Michael. Napatag kanyak kita ti kada segundo. Pampanunutom lang na ti pan nakaisalakan na. Idin to tagpagad mo ti biag mo dito eh. Kasta launay ka din, ti kinapatagnakan ka ni Sir Daniel. Apay pay lang asumurot kay tinay tang operasyon. Amo man, no kasano ti kapagkat na. Saan mo ta mabali na baybay aklatan ni Alexandra? Makonsensya. Ibagbagakon kan kay ta. Delikado at tao ni Raul. Makamo ditan. Naaman nyo ka din? Nasa dino tinangilimangan ka ni Sir Darius? Na 3 minutos sa dino. Kat no sana ako na makasublia si Bibiyag. Anadam kumamatan, tibag. Agang angas ka di pa'y tinatulog nga agent. Agang angas sapay. No si bibiyag pa'y aging gain ton bigat. Siya ako na mismo timang lepas itibiyag na. Nasaysaya pay, boss. Agbantay kayo analaing dito rest house. Tamaturog akon. Kakamin ti makamo, boss. Agsipot kayo. Amangan no adda umay amang isalakan iti igam tayo nga agent. Sige, siyak ti makamo, boss. Daiti ti sigod arrest house ni Jeremy. Kaya't nasawan. Dituyin ti pakaiwaywayatan ti computer operation ni Raul. Naulimot ti lugar. Ngam napagkad. Nasken ama kita ta ti lugar anang ibaludan daki ni Darius. Aganat ka, Alexandra. Oray siga. Sige, mapantan. Turad lang ang ti pakinakam ti kasapulan dito. Well, pudno ti kinunam. Michael, agsinatan dito. Ay, tugla pa kabatan. Tingnan terapi. Iturok ko man pa ibiit dito lamisan. Ha? Uniti paltog tayo chay. At nakastrak kiti rest house. Aday ka, doon tinataya. Dayti pa'y... Ijay abanda tinagturungan jay timaraya. Aging inayadak nga umasinag. Alexandra, siya ba ito eh? Kulaklakit din no kalaman. Anya tar aramidom dito eh. Mabuting ko na talaga. Pag nervyusak. Dakabalan nga iturong dito paltong na igam ko. Oh my God. Biro kan tano sa dino ti ayan ni Darius. Boss, anta nakastrak dito yung rest house. Wala rod. Nangagkutiwan iti paltog. Si Katial alikakak, boss. Kabisadom tayo ito'y arrest house ti kapsat ko, Tiago. Sa dino ti mabalin ko apagnaan arumwar dito eh. Darius,
ilibas da ka ditoy. Aday ta, narukatan ka sa. Michael, sikan ti makamukan ko. Sir, intayon. Kumpot ka dito, yabaga ka. Sige, Michael. Umuna kayo na. Siya akong ti makamu ka dagiti kalaban. Pagpagtugan na tayo. Daytoy mo ti para kada kayo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.